We've got you. Right away. Your orders. Na ja, du bleibst damit, du. Bomber here. Waiting your command. Roger that. Driver reporting. Bomber here. Zack. Roger that. So, da kjem vi angetrudelt. On our way. That's a hit. Den hammer weg. Hier vorn blöden Trepp. Reload. We're already moving. Got 'em all. Sir. Acknowledged. Yes. Right away. Driver reporting. Don't worry, it'll look like new. Pass uff, die Reparatur. Ammo's running low. Mein Bruder bleibt da. Ich mein, wird das nix. Sir. Scheiße, geht die Munition aus. Affirmative. Driver reporting. Right away. Krieg eine Krise an der Front. Ja, eben doch. Infantry here. Orders confirmed. Ready. Pass uff, wer hat die Munition? We're already moving. Won't go far. Ja, wer ist da? Ready for action. Affirmative. Ja gut, war's schon mit dem. Damit hat er nicht gerechnet. Ja, pass uff. Munition für alle. Ready for action. Acknowledged. Sir. Was ist das, ein Jeep? Der Willi. Der bringt bestimmt was. Consider it done. Won't go far without ammo. Ready. Roger that. Ja, Mann, wie schaut das aus mit der Munition? Gibt's da mal was? Here. Ready. Grab it while it's hot. Sir. Ready. We're already moving. So, wir sollten unten noch ein Geschütz haben, oder? Da drin irgendwo. Die verramm ich gleich. Here. On our way. Kumpel, Abfahrt. Siegerbringer. Here. Ja, da brauchen wir speichern. Und ab damit. Acknowledged. Das ist dumme. Ja, wo denn hier hin? Ich mein, ich kenn mich gar nicht aus. Affirmative. Absolutely. Oder wird die Brücke blockiert, kann das sein? Acknowledged. Ja, das ist auch schön. Oh Gott. Ich komm net um. Hinten rundum. We're already moving. Na gut, Freunde, dann mir Endrunde. Die Endrunde durch Feindesland. Quiet. Wobei, sieh doch, sie müssen rumkommen. Sir. Nein, warum? Oh, we're already moving. Don't hold back. On our way. Affirmative. Roger that. Komm, neihalten. Jo, treffen wir schon. Shoot him! Affirmative. We got you. We've got you. Da eigentlich die runter, hinten rundumsausen. Affirmative. Road here. One less. We're already moving. Alter. Vorne ist ein Stück, oder wie? Affirmative. Gemeiner Lümmel. Ist der tot oder kann ich ihn bauen? Scheiße. Wie viel, da muss ich jetzt dann hinzimmern? We've got you. Scheiße. Absolutely. Absolutely. Don't hold back. We hit 'em hard. Pass auf, das hat man geklärt. Jetzt einmal. Acknowledged. Ready. Schau mal, ob ich das noch klären kann. Mit der Artillerie. Check that. Acknowledged. Eine leichte Haubitze. So, das nützt. Die machen sich an den Staub, die Nazis. Check that. Schluss damit. Orders confirmed. Wobei, warte mal. Eine Haubitze. Ich kann die brauchen. Sir. Roger that. Infantry here. Das ist grad die Frage, kann ich die transportieren ohne Fahrzeug? Wahrscheinlich nicht, oder? Send us a hauler. Scheiße, dafür brauch ich einen LKW. Go, go, go. Wie kommen wir da raus? Artillery crew. Right away. Ready for action. Yes, yes, I'm reporting. Ja gut, scheiß drauf. Watch my back. Here. Wobei, kannt ja. Sir. Wenn i em do umschicke. Acknowledged. Here. Shh. Quiet. A-okay. Check that. Battery reporting. Arms ready. I'm here. Your orders? Acknowledged. Komm, do, Miguel. Verweigere mir meine Befehle. Truck here. Don't worry. It'll look like new. Der löst von der Los af. Er hat ja praktisch eher Mumschik, oder? Battery reporting. Theoretisch. Battery reporting. Truck ready. Truck here. Roger that. Kumpel, komm mit doch. Here. Acknowledged. So, in der Zwischenzeit kannt ich das Gebäude säubern, bevor es Probleme macht. Sir, we're already moving. Und den da hinten, den hat er eingepackt. Sir, right away. Alter, ein Aufstieg. Not many shells left. Munitionsmangel, schon wieder. Das is immer gut. Die fressen ganz schön. Here. 50 Schuss hat der. Insgesamt. Ja, pass auf, hier die Gurken. Der guckt da hinten rum. Here.